מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת מגילה, דף ז, עמוד ב'. לאמיר נעמען דף ז עמוד א' די לעצטע דריי שורות, ומתנות לאביונים. זאגט די גמרא אזוי, תנא רב יוסף, ומשלוח מנות איש לרעהו. אין פסוק שטייט מען דארף געבן משלוח מנות איש לרעהו. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן פשט ווי אזוי דארף אויסזען, okay איך דארף געבן משלוח מנות, פונקטליך זיי מיר מסביר וואס דארף איך דא טון? אויף דעם זאגט ער, שתי מנות לאיש אחד. דאס אויסטייטשן דעם פסוק, עס איז זען דארפסט געבן צוויי portions פאר איין מענטש. ווייל משלוח מנות, מנות איז לשון רבים, לרעהו איז לשון יחיד, נעם איך צוויי זאכן און איך געב עס פאר איין יחיד. און ווייטער אויך, ומתנות לאביונים, מען דארף געבן מתנות לאביונים, פונקטליך ווי אזוי דארף דאס אויסזען? אויף דעם זאגט ער שתי מתנות לשני בני אדם, צוויי מתנות צו צוויי פארשידענע מענטשן, ומתנות לשון רבים, אביונים לשון רבים, דארף איך געבן צוויי מתנות פאר צוויי פארשידענע מענטשן. איי וועסטו אפשר וועלן טענה'ן, נעם צוויי און יעדער עני זאל באקומען צוויי. אויף דעם וועל איך דיר זאגן ניין. ווען די פסוק וואלט געזאגט לאביונים מתנות, ביסטו גערעכט. נאר יעצט וואס ס'שטייט ומתנות בלשון רבים, מיינט עס איך לייג שוין אוועק צוויי. דאס איז מיינע מתנות. אויף וועם דארף איך געבן די צוויי זאכן? לאביונים פאר צוויי מענטשן. און פאר דעם ווייס איך אז יעדער איינער באקומט נאר איינס. דערציילט די גמרא, רבי יהודה נשיאה שדר ליה לרבי אושעיא, רבי יהודה הנשיא האט געשיקט א שלח מנות צו רבי אושעיא, וואס האט אים געשיקט? אטמא דעיגלא תלתא, ער האט אים געשיקט א פיס פון א קעלבל, אבער נישט סתם עפעס א קעלבל, דאס איז געווען די דריטע געבוירענע צו די מאמע, דאס הייסט עפעס א גאר חשיבות'דיגע זאך, א גוטע א געשמאקע זאך, און חוץ דעם האט ער מיטגעלייגט וגרבא דחמרא, א פלאש פון וויין. און אויף דעם שלח ליה האט רבי אושעיא אים צוריקגעשיקט א message און האט אים געזאגט, קיימת בנו רבינו משלוח מנות איש לרעהו. הגם דו וואלטסט געהאט אפשר צייט צו זאגן, עסן איז דאך נאר דא געווען איין זאך, ס'איז געווען די פיס פון די בהמה, אבער נישט נאך א זאך, און משלוח מנות דארף דאך זיין צוויי זאכן. אויף דעם זאגט אים ניין זאלסטו וויסן, משקה, די וויין וואס דו האסט געשיקט, דאס הייסט אויכעט א מנה, און פאר דעם האסטו מקיים געווען די מצוה פון משלוח מנות איש לרעהו. עס איז אינטערעסאנט צו באמערקן, ביי משלוח מנות שטייט אייביג איש לרעהו. פריער ווען עס איז געשטאנען ביי מתנות לאביונים איז געשטאנען לשני בני אדם, וואס איז די חילוק צווישן דעם? אדם לרעהו? תירוץ איז ווייל די גאנצע געדאנק פון משלוח מנות איז צו מרבה זיין רעות, וועגן דעם וועם דו קענסט וועם זאלסטו שיקן דיין משלוח מנות? לרעהו. מה שאין כן ווען ס'קומט צו מתנות לאביונים, דא פארקערט וויל איך דיר זאגן לשני בני אדם, הייב נישט אן מדייק זיין ווער וואס ווי ווען, ס'איז פורים, כל הפושט יד נותנים לו, גיי נישט דא אריינקריכן דאס איז יא עכטיגע עני נישט עני, ס'איז שני בני אדם, ער בעט, ער דארף האבן, עסט אים געבן, מיט דעם ביסטו יוצא די מצוה. זאגט די גמרא ווייטער, רבה שדר ליה למרי בר מר ביד אביי, רבה האט געשיקט א שלח מנות צו מרי בר מר מיט אביי, דאס הייסט אביי איז געווען דער messenger, און האט געשיקט דא זיין שלח מנות. וואס שיקט אים? מלא טסקא דכשפי, ער שיקט אים א סל פול מיט תמרים, און מלא כסא קמחא דאוושינא, און אויך געטריקענטע מעהל, דאס הייסט מען האט גענומען קערנדלעך, נאך געווען נאס, גייט מען זיי בראטן אינעם אויוון, שפעטער מען צומאלט מען עס צו ווייץ, צו מעהל, און די מעהל האט עפעס א זיסליכע טעם, און דאס איז געווען זיין שלח מנות וואס ער האט געשיקט צו מרי. איז אמר ליה אביי, זאגט אים אביי, אביי דא דער messenger, זאגט ער פאר רבה, השתא אמר מרי, מרי גייט זאגן דא, איך קען שוין זעהן וואס גייט דא געשעהן, דו שיקסט מיר דא אזא שיינע שלח מנות, אבער איך זעה זיין comment וועט זיין אזוי, כי חקלאה מלכא לא הוי, טאמער א peasant, סתם עפעס א שנארער וועט ווערן קעניג, דיקולא מצואריה לא נחית, זיין basket פון זיין האלז וועט ער נישט אראפלייגן. דאס הייסט צו זאגן, אמאל זעסטו א מענטש איז א peasant, איז עולה לגדולה, איז געווארן א רייכער מענטש. יעצט למעשה פירט זיך נאך אלץ אויף ווי א עני, דאס הייסט די עשירות איז נישט אריינגעגאנגען אין זיך, ער האט זיך נישט געטוישט. דו אויך, דו ביסט געווארן דא דער חשוב'ער מענטש פון פומבדיתא, ביסט געווארן דער רב, דער מלך דא פון פומבדיתא, דו פירסט כלל ישראל, דו האסט שוין געלט היינט, און נאך אלץ שיקט אזא עפעס אזא קליינע שלח מנות, תמרים, קמח, איך קען שוין זען אזא comment גייט דא קומען. יעצט הדר שדר ליה איהו, יעצט למעשה מרי האט צוריק געשיקט א שלח מנות צו רבה, האט ער אים געשיקט מלא טסקא דזנגבילא, א קארב פול מיט זאנגוויל, דאס איז ginger, און מלא כסא דפלפילתא אריכא, און לאנגע פעפער. אמר אביי האט אויף דעם איז אביי געזאגט, השתא אמר מר, איך קען שוין זען, רבה ווען ער גייט באקומען א שלח מנות וועט ער זאגן, אנא שדרי ליה חוליא, איך האב אים געשיקט א זיסע זאך, ואיהו שדר לי חריפא, און מיר שיקט ער צוריק א שארפע זאך. אמר אביי, דערציילט אביי און ער זאגט אזוי, כי נפקי מבי מר, פאר איך האב זיך ארויסגעלאזט אויפן וועג צו דעליווערן די שלח מנות פון רבה צו מרי, הוה שבענא, האב איך מיר געפילט זאט. כי מטי להתם, למעשה ווען איך בין אנגעקומען דארטן, קריבו לי שיתין צעי, האט מען געברענגט זעכציג טעלערס, דשיתין מיני קדירה, מיט זעכציג סארטן געקעכעכץ אויף יעדע טעלער, דאס הייסט, זעכציג טעלער מיט זעכציג פארשידענע געקעכצער. ואכלי בהו שיתא שיתין פליגי, און איך האב געגעסן פון אלע טעלערס האב איך געגעסן א שטיקל, איך האב געהאט דא זעכציג פארשידענע סארטן מאכלים, און פון יעדעם טעלער האב איך געגעסן אביסל. זאלסט וויסן, ובשילא בתרייתא, די לעצטע געקעכעכץ איז געווען, הוו קרו ליה צלי כדור, האט מען עס אנגערופן צלי כדור, דאס הייסט א געבראטענע פלייש, אבער נישט סתם געבראטן אין וואסער מיט אנדערע אינגרידיענטס, פארקערט, די דזשוס אליינס וואס קומט ארויס פון א פלייש איז געווען אזוי גוט און אזוי געשמאק, אין דעם אליינס האט מען עס געבראטן. און זאלסטו וויסן, ובעאי למיחת צעא אבתרה, און נאכדעם בין איך נאך געווען גרייט צו גיין עסן דעם טעלער אליינס. איז אמר אביי, זאגט אביי, היינו דאמרי אינשי, דאס איז וואס מענטשן זאגן, כפין עניא ולא ידע. אמאל א מענטש איז אזא עני, ער ווייסט בכלל נישט ווי הונגעריג ער איז, און אויף איינמאל האט מען דא סערווירט אזעלכע ריזיגע מאלצייטן, האב איך זיך ענדזשויט און כ'האב געגעסן דא וואס מ'האט מיר סערווירט. אי נמי, אדער אנדערע ווי אנדערע זאגן, רווחא לבסומי שכיח, א זיסע זאך דאס גייט אייביג אראפ. איז חתם סופר און אנדערע רעדן שוין ארום פון דעם, וואס זאגט ער דא, מ'האט אים סערווירט זעכציג טעלערס און ער האט געגעסן פון יעדעם איינס, וואס איז געווען דא די גאנצע שמועס? איז דער חתם סופר מסביר דאס גייט אויף תורה, ער זאגט אזוי, ווען איך בין ארויסגעגאנגען פונעם שטוב פון רבה, האב איך מיר געפילט, איך האב עפעס א ידען אין תורה, איך האב עפעס א געוויסע נאלעדזש אין תורה, ער איז געווען גאנץ צופרידן. ווען ער איז אנגעקומען צו מרי, מען האט אנגעהויבן צו רעדן די זעכציג, וואס איז זעכציג? די זעכציג מסכתות אין ש"ס, האב איך געזען, ער איז געווען גליסטיג, איך וויל רעדן, איך וויל האבן נאך, איך וויל הערן. און מיר זענען אדורכגעגאנגען יעדע מסכתא, און פון יעדע מסכתא האט מען עפעס גערעדט. צום סוף האט מען גערעדט פון צלי כדור. וואס איז צלי כדור? קרבן פסח, האט מען גערעדט פון מסכת פסחים. איך האב מיך אזוי ענדזשויט, האב איך געוואלט לערנען מיט אים די גאנצע מסכתא. אפילו דעם טעלער האב איך געוואלט עסן. הייסט איך האב געוואלט עסן, ס'איז דרייסיג טעג פאר פורים, ס'איז פורים, איז דרייסיג טעג פאר פסח, שלושים יום קודם החג הייבט מען דאך אן צו לערנען, האב איך געוואלט לאמיר לערנען די גאנצע מסכתא. און אויף דעם האט ער מיר געזאגט, נישט יעצט. דאס הייסט, יעצט פורים איז נישט די צייט צו גיין לערנען מסכתא, און וועגן דעם זאג איך, איך האב געוואלט עסן די גאנצע, אבער דאס האב איך שוין נישט געקענט. און דאס איז אויך זייער פאסיג וואס ער לייגט צו צום שפעטער, היינו דאמרי אינשי, כפין עניא ולא ידע. עס הייסט אמאל א מענטש איז אזוי דארשטיג פאר תורה, און ער כאפט אפילו נישט וואס ס'פעלט אים. דאס הייסט ווען ער לייגט זיך אריין אין די תורה און אויף איינמאל זעט ער ווי זיס און ווי געשמאק די תורה איז, זאגט ער קוק, ס'איז מיר אויפגעגאנגען די אויגן וואס איך האב דא באמערקט. אדער ווי ער זאגט שפעטער אויכעט. א זיסע זאך גייט אייביג אריין, דאס הייסט נאך תורה, נאך לערנען, נאך דאס גייט אייביג אריין אין א מענטש. און דאס וואס ער האט דא געוואלט ארויסברענגען, נישט חס ושלום ער רעדט דא סתם פון געהאקטע סעודות, נאך עסן און נאך עסן, אוודאי נישט דאס האט ער געמיינט, נאר ער מיינט דא טאקע די גדלות אין תורה, גדלות אין נייע פשטים און זאכן, און דאס איז ער אזוי געווען צופרידן אז ער האט דא דעליווערט דעם שלח מנות צו מרי. אמר רבא זאגט רבא, מיחייב איניש, מיר האבן אויסגעלאזט א שטיקל אביי, בר אבין ור' חנינא בר אבין, מחלפי סעודתייהו להדדי. רש"י איז מסביר, זיי פלעגן גיין יארן, ס'הייסט, איין יאר האט ער געגעסן ביי מיך, נעקסט יאר מיר גייען צו דיך, ס'הייסט מ'טוישט זיך אויס סעודות. און וואס וויל ער ארויסברענגען מיט דעם איז, אז מען קען יוצא זיין, דער מענטש וואס סערווירט דא דעם סעודה, דאס הייסט די האוסט, ווען דו קומסט עסן צו מיך, מיט דעם קען איך אויך יוצא זיין משלוח מנות. וואלט געמיינט אפשר משלוח מנות מיינט, איך מוז דיר שיקן עפעס א פארשען צו דיך אינדערהיים. ווען איך זאל דיך אינווייטן קום עסן ביי מיך, לאמיר פארברענגען די פורים סעודה צוזאמען. די פאקט וואס דו קומסט ביי מיך עסן, איך געב דיך עסן, וואלסטו געמיינט דאס הייסט נישט קיין משלוח מנות. און אויף דעם איז ער מחדש זאלסטו וויסן, דאס איז אויך א וועג פון משלוח מנות, ווילאנג דו קומסט עסן ביי מיך, אוודאי קענסטו מיט דעם יוצא זיין, און דאס איז א חלק פון משלוח מנות. זאגט די גמרא ווייטער, אנדערע זאגן סתם אויף דעם אז די גמרא וויל עס נאר ברענגען צו ווייזן די אחווה מיט די רעות וואס מען דארף מאכן פורים, דאס הייסט פורים, די גאנצע געדאנק פון פורים איז, מענטשן זאלן פארברענגען צוזאמען, זאלן זיך נאנטער ווערן איינער מיטן צווייטן, און אויף דעם האט ער געברענגט זאלסטו וויסן די פורים סעודה אליינס עסן, ניין ניין דאס טוט מען נישט, ווי מען זעט טאקע אז ווי ווי ס'שטייט טאקע אז זיי האבן צוזאם געגעסן צו ווייזן די חשיבות, א פורים סעודה עסט מען צוזאמען, מען פארברענגט צוזאמען, מען איז מרבה רעות איינער מיטן צווייטן. אמר רבא זאגט רבא, מיחייב איניש לבסומי בפוריא, א מענטש דארף זיך שיכור'ן אויף פורים, די באקאנטע ווערטער, חייב איניש לבסומי בפוריא. פארוואס? ווייל מען קוקט אריין די גאנצע מעשה פון פורים, זעט מען ווי אזוי אסאך ניסים איז געשען דורך וויין, די גאנצע מעשה מיט ושתי, ווי איז דאס געווען? מיט וויין, אחשורוש געווען שיכור, האט גערופן ושתי, האט מען זי געהארגעט, און דא האט קען דא אנהייבן די חלק פון די גאולה, מען ברענגט אריין אסתר. שפעטער די גאנצע מעשה מיט אסתר אליינס, זי מאכט א סעודה פאר אחשורוש, שפעטער נאך א סעודה פאר אחשורוש, דאס הייסט אלעס האט זיך ארומגעדרייט ארום דעם וויין, און פאר דעם מיחייב איניש לבסומי בפוריא, איז דער מענטש האט אויך א חיוב זיך צו גיין שיכור'ן און גיין טרינקען אויף פורים, וויפיל? עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, ביז ער קען שוין נישט וויסן קיין חילוק צווישן די צוויי זאכן, עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. אויף דעם איז אויך דא עטליכע פשטים, ס'דא אזעלכע וואס זאגן עס איז געווען עפעס א סארט פזמון וואס מען פלעגט זאגן, און די פזמון האט זיך אייביג געענדיגט אדער ברוך מרדכי אדער ארור המן. און פאר דעם ווען דער מענטש האלט שוין נישט חשבון פונקטליך אויפן ניגון ווי האלט מען, ברוך מרדכי אדער ארור המן, ווי האלט איך, דא ווייסטו אה, האסט גענוג געטרינקען. אנדערע וועלן זאגן די גימטריא אז ביידע האבן די זעלבע גימטריא, ביז דו קענסט נישט אויסרעכענען די גימטריא פון ביידע זענען די זעלבע, דאס מיינט שוין אליינס ביסט שיכור, אדער ווי תוספות ברענגט א ירושלמי אז זיי האבן געהאט די פזמון אדער די ניגון וואס אונז קענען מיר, ארורה זרש, ברוכה אסתר, ארורים כל הרשעים, ברוכים כל היהודים, ווען דו הייבסט אן מאכן א מישמאש פון די ווערטער און דו קענסט שוין נישט זינגען דעם ניגון נארמאל, דעמאלס ווייסטו האסט שוין גענוג געטרינקען, און מיט דעם האסטו יוצא געווען די מצוה. און פארשטייט זיך אנדערע זאגן מ'דארף נאר טרינקען אביסל מער, אנדערע זאגן מ'זאל זיך לייגן שלאפן, על כל פנים דאס איז יעדער איינער ווי ער פירט זיך, אבער פון דא קומט עס אז מיחייב איניש לבסומי בפוריא. רבה ורב זירא עבדי סעודת פורים בהדי הדדי, אויך א באקאנטע גמרא, רבה מיט רב זירא האבן געמאכט א סעודת פורים צוזאמען, ובתים איז זיי ביידע האבן זיך פארשיקערט דארטן, און קם רבה שחטיה לרב זירא, איז רבה געווען אזוי שיכור האט ער געשחטן רב זירא. איז אויף דעם איז אויך שוין דא א שמועס צו מיינט עס ממש אים געשחט'ן ממש אים געהארגעט, אדער אפשר מיינט עס פשוט האט אים געגעבן צופיל צו טרינקן אז ער איז אריינגעקומען ממש אין א מצב פון חולי א גאר סכנה'דיגע פלאץ, אדער סתם ערגעץ דורך עפעס איז ער געקומען צו א מקום סכנה, ממש אנגעקומען צו זיין זיין לעבן געהאנגען אויף א שטריק. למעשה, דא געווען עפעס א שרעקליכע מעשה, שחטיה לרב זירא. איז למחר בעי רחמי, צומארגנס רבה האט דא געכאפט וואס האט זיך דא געטון, האט ער געבעטן רחמים ואחייה האט אים איבער צוריק אויפגעלעבט. לשנה אמר ליה, צום קומענדיגע יאר האט רבה נאכאמאל געזאגט צו רבי זירא, נו, ניתי מר ועבדי סעודת פורים בהדי הדדי, קום, אונז האבן דאך אונזערע מנהג, אונז עסן דאך צוזאמען די סעודה, לאמיר די יאר נאכאמאל צוזאמען פארברענגען, לאמיר זיך פרייען צוזאמען. אמר ליה, האט רבי זירא אים שוין געזאגט, עד כאן, לא בכל שעתא ושעתא מתרחשין ניסין. קען זיך נישט פארלאזן אויף א נס, okay ס'איז געשען איינמאל ברוך השם, ברוך השם למעשה איך בין ארויסגעקומען פון די גאנצע מעשה, אבער זיך אריינלייגן אין א מצב פון סכנה, דאס זאל נאכאמאל געשען, עד כאן, דאס בין איך שוין נישט מסכים. אמר רבא זאגט רבא, סעודת פורים שאכלה בלילה לא יצא ידי חובתו, א מענטש וואס עסט די סעודה פון פורים ביינאכט, דאס הייסט די ליל ביינאכט ווען איך ליין די מגילה, שפעטער געט ער זיך א וואש דעמאלטס מאכט ער די פורים סעודה, זאלסטו וויסן לא יצא. די סעודה פון פורים דארף זיין אויף פורים אליינס. מאי טעמא? ווייל אין פסוק שטייט ימי משתה ושמחה כתיב. מוז דאס זיין א סעודה פון בייטאג, און ווי מיר ווייסן מען וואשט זיך בייטאג און ס'שלעפט זיך אריין ביז אריין אין נאכט. ס'דא א שיינע מעשה פון רבי יונתן אייבשיץ אז ער האט דאך געהאט אייביג די מלחמות מיטן מיטן פויבסט דארטן, וועם האט זיך נאר געקריגט, זיי האבן זיך געטשעפעט איינער מיטן צווייטן. איז דער גלח האט אים געפרעגט רבי יונתן אייבשיץ, איך פארשטיי נישט, ענק אידן האלטן דאך די נאכט הייבט זיך שוין אן א נייעם טאג, און אויב אזוי, ענק מאכן די פורים סעודה, מען וואשט זיך אזוי קוים פאר די שקיעה, און ענקער סעודה שלעפט זיך אריין אין נאכט. נאכט? פורים איז שוין געענדיגט. ענק וואלט זיך געדארפט מאכן א סעודת פורים אינדערפרי, און ווילאנג ס'איז טאג קען מען זיך גיין עסן א סעודה, אבער די סעודה זאל זיך אריינציען אין נאכט, וואס פאר פשט האט עס? פארוואס טוען ענק אזוי? אזוי האט די גלח געפרעגט צו רבי יונתן אייבשיץ. האט רבי יונתן אייבשיץ געזאגט לאמיר דיר פרעג צוריק פרעגן א קשיא. לאמיר דיך פרעגן. ווען ענק האלטן דא קראצמעך, ענק הייבן שוין אן מאכן די סעודות ביינאכט. פארוואס ביינאכט? דו האלטסט דאך נאך די נאכט איז א חלק פונעם פריערדיגן טאג. איז אויב אזוי וואס מאכסטו דיין דיין קראצמעך סעודה וואס הייבסטו שוין אן ביינאכט? וואלסט זיך ערשט געדארפט מאכן אינדערפרי. און אויף דעם האט אים געזאגט ניין. האט אים געזאגט זאלסטו וויסן, זאגט רבי יונתן אייבשיץ צו אים, דו ווייסט פארוואס? איך וועל זאגן זייער פשוט, דו גוי, ווען דו גייסט דא מאכן קראצמעך, מאכסטו דאך קראצמעך האסט אינזין דעם איד, יאשקע. אה, so וועסטו אינזין האבן דעם איד אויכעט, הייבסטו שוין אן ביינאכט צו זאגן אה ווייל די איד ביינאכט, דאס איז שוין א חלק פונעם טאג. מיר אידן, אונז וועלן דא דערמאנען דעם המן, דער המן הרשע איז דאך געווען א גוי, איז אונז וועלן דא זאגן, אונז זעמיר דאך אידן, אונז האלט מיר טאג, נאר דער גוי צו דערמאנען זיינס, גיי איך זיך אריינציען אין נאכט, ווייל נאכט איז דאך אויך לפי אים, איז דאך אויך חלק פונעם טאג. האט מען זיי געטשעפעט און געזאגט, די גאנצע וואס דו פרייסט זיך איז פאר די איד, איז וועגן דעם פירסט דיך אויף האלב אידיש, די וואס דו פירסט זיך אויף אונז דערמאנען דעם גוי, איז פאר דעם פירט מען זיך אויף ווי די גוי. ס'איז א שיינע ווערטל, א שיינע שטעך וואס רבי יונתן אייבשיץ האט אים געגעבן. זאגט די גמרא רב אשי הוה יתיב קמיה דרב כהנא, דערציילט די גמרא אז רב אשי איז געזעסן פאר רב כהנא אין בית מדרש, דאס הייסט רב כהנא האט געפלאנט צו געבן א שיעור דארטן, און רב אשי איז געקומען צום שיעור. איז נגה למעשה ס'איז שוין געווארן שפעט, ולא אתו רבנן, און די תלמידים קומען נישט, די עולם איז נישט דארטן. אמר ליה, האט רב כהנא געפרעגט זיין תלמיד רב אשי, מאי טעמא לא אתו רבנן, ווי איז די עולם, וואס טוט זיך דא? אמר ליה, האט רב אשי אים געזאגט, דילמא טרידי בסעודת פורים, קען זיין די עולם איז נאך פארנומען סעודת פורים, איז דאך פורים היינט. וואס? דו פרעגסט פארוואס די עולם איז נישט דא? מסתמא די עולם איז ביזי מיט די פורים סעודה. אמר ליה, האט רב כהנא אים צוריק געפרעגט, וואס הייסט, ולא הוה אפשר למיכלה מאורתא? וואס, מען קען דאך עסן נעכטן נאכט, פארוואס איז יעדער איינער יעצט אויף פורים איז מען ביזי מיט א פורים סעודה, האסט דאך נישט געקענט עסן נעכטן. אמר ליה, האט רב אשי געזאגט צו זיין רעבן, לא שמיע לי למר האסטו עפעס נישט געוואוסט, דאמר רבא, הא דאמר רבא וואס רבא האט געזאגט, אז סעודת פורים שאכלה בלילה לא יצא ידי חובתו, מען קען נישט יוצא זיין מיט די פורים סעודה ביינאכט, און פאר דעם פרעגסטו מיר ווי די תלמידים זענען, נעכטן האבן זיי נישט געקענט מאכן א סעודה, פורים קען מען סעודה נאר מאכן בייטאג, און אויב אזוי זענען זיי נישטא ווייל זיי זענען ביזי מיט די סעודה. אמר ליה האט רב כהנא אים געזאגט, אמר רבא הכי יא, ביסט זיכער אזוי האט רבא געזאגט? אמר ליה אין, האט רב אשי געזאגט יא, אזוי האט רבא געזאגט. אויב אזוי, תני מיניה ארבעין זימנין האט עס איבערגעחזרט פערציג מאל, ודמי ליה כמאן דמנח בכיסיה, נאכדעם כאילו האט עס אוועקגעפאקט, יעצט געדענקט ער עס, פיין, יעצט ווייס איך מכאן להבא, פורים סעודה קען איך נאר מאכן בייטאג, און איך קען זיך נישט וואשן ביינאכט, ווייל אזוי ווי דאס שטייט אין פסוק, ימי משתה ושמחה. זאגט די הייליגע משנה, אין בין יום טוב לשבת אלא אוכל נפש בלבד. היות די פריערדיגע משנה האט שוין אנגעהויבן מיט אין בין, ברענג איך דיר יעצט נאך אזא משנה, און ס'וועט נאך זיין עטליכע אזעלכע משנה'ס וואס הייבן זיך אן מיט די אין בין, און אויף דעם זאגט ער אזוי, אין בין יום טוב לשבת, אז דו קוקסט לגבי מאכן מלאכות שבת, עס איז וועלן פארגלייכן מיט יום טוב, זאגט ער נישט דא קיין שום חילוק, אלא אוכל נפש בלבד. חוץ ווען ס'קומט צו אוכל נפש. דאס הייסט צו זאגן, לגבי עונשין, אוודאי איז דאס אנדערש, אבער נישט דאס איז דא די שמועס. די שאלה איז לגבי מאכן מלאכות. און אויף דעם זאגט ער נארמאל יום טוב אוודאי דא אן איסור מלאכה. נאר זאלסטו וויסן עטליכע זאכן איז יא דא א חילוק צווישן שבת מיט יום טוב, וואס איז די חילוק ווען ס'קומט צו זאכן וואס זענען צורך אוכל נפש. ווי מ'האט שוין געלערנט אין ביצה, צורך אוכל נפש, מעג איך גיין מאכן מלאכות אויף יום טוב, איך מעג גיין קאכן, איך מעג גיין טראגן, דאס פארוואס? וויבאלד ס'איז א זאך וואס איז צורך אוכל נפש, מעג איך דאס מאכן אויף יום טוב. מה שאין כן שבת, נישט דא אזא היתר, שבת איז שבת, איי איך דארף האבן וואס צו עסן? tough luck, וואלסט געדארפט מאכן פון פאר שבת. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, הא לענין מכשירי אוכל נפש, זה וזה שווין. אז דו קומסט מיר דא מזייג זיין און זאגסט מיר אזוי, צורך אוכל נפש, דאס מעג איך גיין מאכן, איך מעג דא האבן א פייער, איך מעג גיין קאכן, פארוואס איך דארף האבן צורך אוכל נפש? וואס איז אבער א זאך וואס איז א שלב פארדעם, מכשירי אוכל נפש? איך דארף צוגרייטן א שפיז כדי צו קענען שפעטער בראטן אויף דעם. איך דארף צוגרייטן א מעסער כדי איך זאל קענען שפעטער דאס נוצן צו גיין מאכן מיין קעכעכץ. דאס איז נאר מכשיר, עס איז א צוגרייטן כדי צו קענען שפעטער צוקומען צו אוכל נפש. פרעג איך דיר, וואס איז די הלכה מיט דעם? לכאורה מיט דעם איז נישטא קיין היתר, ווייל זאגסט מיר אין בין, די איינציגסטע חילוק איז נאר צורך אוכל נפש, אבער מכשירי אוכל נפש, דאס איז ביי ביידע אסור. און אויף דעם זאג איך דיר מתניתין דלא כרבי יהודה. דאס הייסט אבער אונזער משנה איז דלא כרבי יהודה. דתניא אונז האבן געלערנט, תנא קמא זאגט אונז, אין בין יום טוב לשבת אלא אוכל נפש. תנא קמא האלט טאקע, נישט דא אזא זאך. צורך אוכל נפש איז דא א היתר פאר יום טוב, חוץ דעם נישט דא קיין אנדערע היתרים פאר יום טוב. און שבת איז אלעס די זעלבע זאך, אוודאי שבת איז אלעס אסור, און יום טוב געב איך דיר איין היתר, צורך אוכל נפש. אבער רבי יהודה מתיר אף מכשירי אוכל נפש. רבי יהודה איז מתיר און ער זאגט, זאכן וואס זענען נאר אן הכנה צו גיין קענען קאכן, ווי למשל גיין שארפן א מעסער, גיין צוגרייטן א אויוון, דאס הייסט זאכן וואס זענען נאר הכנה כדי צו קענען שפעטער אויספירן, זאגט רבי יהודה דאס מעג איך אויכעט מאכן. און אויב אזוי קומט דאך אויס אונזערע משנה וואס זאגט אז די איינציגסטע חילוק צווישן שבת איז יום טוב איז נאר אוכל נפש אליינס אבער מכשירי אוכל נפש נישט, מוז זיין אז די משנה גייט נישט ווי רבי יהודה. ווייל די גמרא פרעגט יעצט, מאי טעמא דתנא קמא, וואס איז טאקע די טעם פון תנא קמא וואס זיי האבן געהאלטן אז די איינציגסטע זאך וואס איך מעג יא מאכן אויף יום טוב איז אוכל נפש אליינס, אבער מכשירי אוכל נפש מעג איך נישט? אויף דעם זאגט די גמרא אמר קרא ווייל די תורה זאגט אונז הוא ולא מכשיריו קען איך דרש'נען פון דעם הוא אז דווקא דאס און ולא מכשיריו ווי די פסוק זאגט אונז אך אשר יאכל לכל נפש הוא לבדו יעשה לכם דאס הייסט נאר אוכל נפש אליינס דאס הוא דאס מעגסטו מאכן און פאר דעם דרש'נט תנא קמא הוא אבער נישט א זאך וואס איז מכשירי אוכל נפש. רבי יהודה אמר רבי יהודה זאגט, ח, אבער קוק אריין אין פסוק, אין פסוק שטייט לכם, לכם לכל צרכיכם. הוא לבדו אסור לכם, יעדע זאך איז וואס איז פאר דיך. אויב די זאך וואס דו מאכסט דא איז אויך פאר דיך, די שארפן די מעסער, מאכן דא א שפיז, דאס הייסט די זאך וואס דו דארפסט האבן איז לכם ווייל אזוי קענסטו שפעטער גיין קאכן, אזוי וועל איך קענסטו שפעטער צוגרייטן מיין עסן, אויב אזוי דאס איז א חלק פון דעם היתר, און פאר דעם זאלסטו וויסן, צורך אוכל נפש, מכשיריו, דאס איז אלעס אויכעט מותר. זאגט די גמרא ואידך תנא קמא, נו, הא כתיב לכם. ס'איז זייער שיין די תנא קמא, דו דרש'נסט דעם הוא, אבער למעשה שטייט דאך אין פסוק לכם. אויף דעם ענטפערט די גמרא לכם ולא לעובדי כוכבים, לכם ולא לכלבים. ס'איז דא א דרשה פאר דעם, איך נוץ דעם לכם, אז פאר הינט קען איך נישט גיין צוגרייטן, פאר א גוי קען איך נישט צוגרייטן, און פאר דעם איך נוץ עס. און גראדע רבי יהודה איז זיך נישט חולק אויף דעם, ער האלט נאר פונעם הוא קען איך ארויסלערנען, לכם קען איך ארויסלערנען צוויי זאכן. זאגט די גמרא ווייטער ואידך נמי הא כתיב הוא, שיין רבי יהודה, דו האסט געדרש'נט דעם לכם אבער למעשה שטייט דאך אין פסוק אויכעט הוא. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן כתיב הוא וכתיב לכם. למעשה אין פסוק קען נישט איגנארירן איינס, ס'שטייט הוא און ס'שטייט לכם. און פון דעם זאגט ער זאלסטו וויסן וויל די תורה מיר אויסלערנען איין זאך, דו מעגסט טאקע מאכן יעדע זאך וואס איז לכם, אפילו ס'איז נאר מכשיר, עס איז א step ווייט אוועק, מעג איך עס מאכן. אבער וואס זאגט מיר די הוא? זאלסטו וויסן כאן במכשירי שאפשר לעשות מערב יום טוב, כאן במכשירין שאי אפשר לעשות מערב יום טוב. א מעסער וואס איך האב געקענט שארפן שוין פון ערב יום טוב, דאס הייסט איך האב געוואוסט מיין מעסער דארף האבן געשארפט ווערן, דאס פאלט נישט אריין אין לכם. דעם זאגט מיר די תורה הוא, נאר דאס קענסטו מאכן, א זאך וואס דו האסט נישט געוואוסט פארדעם. דאס הייסט דו גייסט דא פשוט איבערלאזן זאכן, אה, יום טוב האב איך צייט, יום טוב וועל איך עס גיין מאכן. ניין ניין ניין, אויף דעם זאגט מיר די תורה הוא לבדו. אבער דאך לכם. דאס הייסט א זאך וואס איך האב געוואוסט איך קען מאכן פארדעם, זאגט רבי יהודה דאס איז אסור. א זאך וואס דו האסט נישט געוואוסט פארדעם דו דארפסט עס מאכן, יעצט למעשה איז דיר אונטערגעקומען, ס'איז אבער נישט אוכל נפש אליינס נאר ס'איז מכשיר אוכל נפש, זאלסטו וויסן איז דאס okay אויכעט, און דאס איז דא די מחלוקת צווישן רבי יהודה מיט חכמים מיט תנא קמא וואס איז יא מותר און וואס איז אסור. זאגט די נעקסטע משנה ווייטער אין בין שבת ליום הכיפורים, ווען ס'קומט צו די חומר האיסור, ווען מ'קוקט אן דעם עונש צווישן שבת און יום כיפור זאגט ער אזוי, די חילוק צווישן זיי איז אלא שזה זדונו בידי אדם וזה זדונו בכרת. דאס הייסט אוודאי לענין מאכן מלאכות, סיי שבת איז אסור, סיי יום כיפור איז אסור, און אוודאי דא חילוקים אז יום כיפור איז דא די חמש שינויים און שבת איז נישט דא דאס, אבער נישט דאס איז דא די שמועס דא. די שמועס איז דא לגבי די עונש. די מענטש וואס איז מחלל שבת, די מענטש וואס איז מחלל יום כיפור, איז דא א חילוק צווישן זיי צוויי צו נישט? און אויף דעם זאגט מיר די משנה יא ס'איז דא א חילוק. ווען דו קומסט מחלל שבת זיין זאלסטו וויסן אזוי, אז דו האסט געהאט עדים מיט התראה, עדים זאגן דיך, רבי איצא שבת, וואס דו טוסט דא טאר מען נישט מאכן, דו וועסט עובר זיין עס צו זיין חייב סקילה, באקומט דער מענטש עס טאקע סקילה פאר דאס וואס האט דא עובר געווען במזיד. דאס איז אבער נאר אויף שבת. ביי יום כיפור איז נישט דא קיין מיתת בית דין, ס'איז דא כרת, פון הימל העט מען דיר שיקן צו, העט מען דיך געבן כרת, שטארבן אן א קינדער, שטארבן יונג, דיין נשמה וועט ווערן אפגעהאקט, דאס הייסט, עטליכע סארטן זאכן וואס פאלן אריין אין כרת. און פאר דעם וואס זאגט מען די משנה זאלסטו וויסן ס'איז דא א חילוק צווישן שבת מיט יום כיפור. שבת די עונש אז ס'איז געווען דא בעדים מיט התראה, ס'הייסט געווען ביסט א מזיד, און האסט געהאט עדים מיט התראה, זאלסטו וויסן ביסטו חייב מיתת בית דין, מה שאין כן יום כיפור זאלסטו וויסן איז דא דארטן נאר כרת. און אויף דעם זאגט די גמרא פיין, אז דו זאגסט מיר דאס איז דא די חילוק צווישן שבת מיט יום כיפור, קען איך מדייק זיין פון דיר אבער, הא לענין תשלומין, זה וזה שווין. ווען ס'קומט אבער צום באצאלן, סיי שבת סיי יום כיפור, צאלן אוודאי מוזטו. ווי רש"י איז מסביר, לאמיר זאגן דער מענטש גייט אויפן גאס, און ער זעט דארטן א גדיש, ער זעט דארטן שטרוי וואס ליגט ארום פון זיין חבר, צינדט ער עס אן, די גאנצע זאך, אלעס גייט אפ אין פלייער, אלעס ווערט פארברענט, ער האט דא גענומען פשוט יענעמס א זאך און אלעס פארברענט. יעצט דער מענטש האט עובר געווען חילול שבת, חילול יום כיפור, פארן מאכן א פייער, למעשה האט ער געמאכט א damage פאר זיין חבר דורך דעם וואס ער האט פארברענט יענעמס סחורה יעצט. און די שאלה איז יעצט מוז איך גיין צאלן פאר מיין חבר צו נישט? איז ווען ס'קומט צו שבת די הלכה, קם ליה בדרבה מיניה. דאס מיינט צו זאגן די מינוט וואס דו ביסט שוין חייב אויף חילול שבת, ביסטו חייב סקילה, גיי איך דיר יעצט נישט מחייב זיין צו צאלן פאר דיין חבר, קם ליה בדרבה מיניה. מה שאין כן, די שאלה איז יעצט ווען ס'קומט צו יום כיפור, וואס יום כיפור איז דאך נישט דא קיין מיתת בית דין, נאר וואס באקומסטו סקילה? אויף דעם יעצט די שאלה איז, ווען איך בין נאר חייב סקילה, נו ווען איך בין נאר חייב כרת, בין איך יעצט אויך מחיוב צו צאלן פאר מיין חבר צו נישט? און אויף דעם זאגט די גמרא לכאו' קען איך מדייק זיין פון די משנה אז נישט, ווייל די משנה זאגט מיר די איינציגסטע חילוק צווישן שבת מיט יום כיפור איז, שבת איז דא סקילה, יום כיפור דא כרת. וואס הייסט אבער לגבי צאלן זענען זיי די זעלבע, אזוי ווי שבת מוז איך נישט צאלן פאר מיין חבר, יום כיפור מוז איך אויך נישט צאלן פאר מיין חבר. און אויב אזוי פרעגט די גמרא מני מתניתין. ווי וועם גייט אונזערע משנה? און אויף דעם זאגט די גמרא רבי נחוניא בן הקנה היא, דאס גייט כפי שיטת רבי נחוניא בן הקנה. דתניא רבי נחוניא בן הקנה היה עושה את יום הכיפורים כשבת לתשלומין. ער האט געמאכט די זעלבע הלכות פאר צאלן, אזוי יום כיפור האט ער געמאכט אזוי ווי שבת. מה שבת מתחייב בנפשו ופטור מן התשלומין, אזוי ווי שבת ווען ס'קומט זיך די מיתת בית דין ביסטו פטור פון גיין צאלן א חבר, הגם דו האסט אים געמאכט א היזק, אבער קם ליה בדרבה מיניה, ס'הייסט איך גיב דיך אייביג די גרעסערע עונש, ווי מ'לערנט עס ארויס פונעם פסוק, ווייל די פסוק זאגט אונז וכי ינצו אנשים, מענטשן קריגן זיך, ונגפו אשה הרה, און זיי שלאגן עפעס א טראגעדיגע פרוי, ויצאו ילדיה, ולא יהיה אסון. למעשה די קינדער זענען געשטארבן, דאס הייסט די עובר אינעווייניג איז געשטארבן, נאר וואס, ולא יהיה אסון, די פרוי אליינס, די מאמע, די לעבעדיגע פרוי, זי איז נישט געשטארבן. און אויף דעם זאגט מען די פסוק זאלסטו וויסן, אה, דו דארפסט יעצט צאלן פאר דאס וואס זי האט פארלוירן דאס קינד. און אויף דעם זאגט ער, דאס איז דווקא ווען דארף איך צאלן? ווען דארף איך באקומען אן עונש, א money עונש? ווען דארף איך צאלן פאר דעם עובר? דאס איז דווקא ווייל ולא יהיה אסון, ווייל פאר די מאמע איז גארנישט געשען, זי לעבט נאך, האסט נישט קיינעם נישט געהארגעט, איז דיר גייט מען נישט הרג'נען, קומט זיך דיר נישט קיין מיתה, אויב אזוי מוזטו באצאלן. קען איך אבער מדייק זיין, הא יהיה אסון, אויב אבער געשען אז די מאמע אליינס אז זי איז געשטארבן, און פאר דעם ביסטו דאך א רוצח, קומט זיך דיר א מיתה אויף דעם, דעמאלט זאגט ער זאלסטו וויסן דארפסט נישט צאלן פאר די עובר. לערן איך פון דא קם ליה בדרבה מיניה, ער האט שוין יוצא געווען מיט דעם וואס מען האט אים געגעבן די העכערע שטראף, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן אזוי ווי שבת ביסטו פטור, מה שבת מתחייב בנפשו פטור מן התשלומין, ווען דו באקומסט א העכערע שטראף ווי מיתת בית דין ביסטו ביסטו פטור פון גיין צאלן, אף יום כיפורים מתחייב בנפשו ופטור מן התשלומין, אזוי אויך יום כיפור הגם דו באקומסט נאר כרת, וואס כרת וואלסטו געזאגט איז דאך ווייניגער ווי מיתת בית דין, איז ער מחדש זאלסטו וויסן ניין, איך קוק אן כרת אזוי ווי א מיתת בית דין, און אזוי ווי מיתת בית דין ביסטו פטור פון צו צאלן, איז דא אויך ביסטו פטור פון צו צאלן. זאגט די גמרא מ'רעדט שוין פון די סארט זאכן, זאגט די גמרא תנן התם, האבן געלערנט אין א משנה, כל חייבי כריתות שלקו, יעדער וואס איז עובר אויף א לאו, וואס אויף דעם איז דא צוויי זאכן, דאס הייסט, דו ביסט מחיוב ווייל דו האסט געהאט עדים מיט התראה, ביסטו מחיוב מלקות, און אויך ביסטו חייב כרת. און אויף דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אויב האסטו באקומען די מלקות, זאגט ער נפטרו מידי כריתות. זאגט מיר די משנה זאלסטו וויסן, ביסטו יעצט פטור פון די כריתות. דאס הייסט, איך האב די כרת, א הארבע עבירה, א הארבע שטראף, איך האב מלקות וואס איז אביסל שוואכער ווי דאס, אבער וויבאלד אויף די איין לאו איז דא צוויי זאכן, סיי די מלקות און סיי די כרת, אז דו האסט באקומען די מלקות, פטר'ט דאס דיין כרת, דאס איז כאילו דיין תשובה וואס דו האסט דא געמאכט, דאס איז כאילו דיין, וואס דו האסט דא כאילו די אייבערשטער אוועקגענומען דעם דעם חטא דא, האסט באקומען מלקות, האסט באקומען דיין שטראף, און מיט דעם די כרת גייט אוועק. ס'דא אזעלכע וואס זאגן אפילו אן קיין תשובה, די פאקט דו האסט באקומען מלקות, די עונש נעמט דיך אוועק דעם כרת. שנאמר אזוי ווי ס'שטייט אין פסוק, ונקלה אחיך לעיניך, ווי די פסוק זאגט מיר, ונקלה אחיך לעיניך, וואס מיינט דאס, כיוון שלקה, איינמאל זיי באקומען שוין פעטש, ער איז געווארן געשלאגן, הרי כאחיך ווערט ער צוריק דיין ברודער, און פארדעם יעצט קוקט מען נישט אן אה ס'איז דא כרת אויף אים, ניין ניין ניין, כאחיך איז צוריק דיין ברודער, דברי ר' חנניה בן גמליאל אזוי האט געהאלטן ר' חנניה בן גמליאל. דאס הייסט, ער קען מחדש זיין, איך האב צוויי זאכן וואס דער מענטש דארף באקומען, כרת מיט מלקות, דיין מלקות קען פטר'ן דיין כרת. אמר רבי יוחנן, זאגט רבי יוחנן זאלסטו אבער וויסן, חלוקין עליו חברו על רבי חנניה בן גמליאל. נישט יעדער איינער איז מסכים מיט דעם. זיינע חברים קריגן זיך אויף אים, און זיי האבן געהאלטן, די די מלקות זאל פטר'ן דעם כרת, דאס ארבעט נישט. אז דו ס'קומט זיך די מלקות, ס'קומט זיך די כרת, פיין באקומסטו ביידעס. אבער צו זאגן איינס נעמט אוועק דעם צווייטן, צו זאגן אז דיין מלקות נעמט אוועק דיין הארבע, דאס נעמט אוועק די שארפע, די שווערע שטראף פון כרת, דאס האט ער געהאלטן ניין דאס ארבעט נישט. אמר רבא האט רבא געזאגט, אמרי בי רב, תנינא, מען האט געלערנט אין ישיבה האט מען געשמועסט, תנינא, לכאורה, איך קען דאך ברענגען א ראיה פון די משנה, אז אוודאי נישט יעדער איינער איז מסכים מיט די מיט ר' חנניה בן גמליאל. פארוואס? און די חבריו חולקין עליו. ווייל עס האבן דאך געלערנט אין די משנה, אין בין יום הכיפורים לשבת, אלא שזה זדונו בידי אדם, וזה זדונו בידי כרת. אונזער משנה האט דאך געזאגט אז די חילוק צווישן שבת מיט יום כיפור איז, שבת איז דא די מיתת בית דין, יום כיפור איז נישט דא מיתת בית דין אביסל שוואכער, ס'איז נאר בכרת. דאס הייסט. סארי נאכאמאל, אין בין יום הכיפורים לשבת, זה זדונו בידי אדם, ביי שבת איז דאס בני אדם, פארוואס בני אדם? ווייל ביי אים איז דא סקילה, ווער געבט סקילה? בית דין, דאס איז בני אדם, וזה זדונו בכרת, מה שאין כן דאס איז מן השמים, בכרת, דער אייבערשטער געבט עס. און אויף דעם זאגט ער ואם איתא, אויב ביסטו טאקע גערעכט אז דו ווילסט מיר זאגן ווען איך באקום מלקות פטר'ט מיך די מלקות פונעם כרת, קומט דאך אויס אידי ואידי בידי אדם הוא. דו זאגסט מיר אזוי, די חילוק צווישן שבת מיט יום כיפור איז, שבת איז בידי אדם, סקילה, מה שאין כן יום כיפור איז בידי שמים, כרת. און אויף דעם זאג איך ס'נישט אמת. אויב ס'איז אמת אז מיין מלקות קען פטר'ן כרת, קומט דאך אויס יום כיפור ווען דו ביסט עובר אויפן לאו פון יום כיפור, קומט דאך אויס באקומסטו מלקות פלאס כרת. די מינוט וואס איך האב דיר געגעבן מלקות, פאלט דאך אוועק דיין כרת. און אויב אזוי קומט אויס, ווען איך קוק אן, וועלכע שטראף באקומט דער איד וואס איז מחלל יום כיפור? באקומט ער א שטראף וואס איז בידי אדם. פארוואס ווייל מען געבט אים מלקות? סאו קומט אויס סיי שבת איז בידי אדם, און סיי יום כיפור איז בידי אדם. און אויב אזוי וואס די משנה זאגט מיר דא אז שבת איז בידי אדם, און מה שאין כן יום כיפור איז בידי שמים, שטימט נישט. בשלמא אויב זאג איך ניין אז די מלקות פטר'ט גארנישט, אה פארשטיי איך זייער גוט. ער פטר'ט נישט, באקומט ער ווייטער מיתה בידי שמים, באקומט ער כרת, מה שאין כן שבת באקומט ער אלעס בידי אדם. אבער יעצט וואס דו זאגסט מיר די מלקות פטר'ט, קומט דאך אויס אז די איד וואס איז מחלל שבת, א שטראף בידי אדם. די איד וואס איז מחלל יום כיפור, א שטראף בידי אדם. און אויב אזוי זענען עס די זעלבע, אויב אזוי וואס זאגט מיר די משנה? אלא מאי די משנה געהאלטן ווי זיינע חברים, זיי האבן געהאלטן ניין מלקות קען נישט פטר'ן. אמר רב נחמן זאגט רב נחמן, ניין, צו זאגן אז די משנה איז א ראיה אז ס'איז דא חולקים, ניין דאס קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה. און לעולם וועל איך דיר זאגן זאלסטו וויסן מלקות קען יא פטר'ן. נאר הא מני אונזערע משנה גייט אזוי ווי וועם? רבי יצחק היא, ס'איז רבי יצחק דאמר מלקות בחייבי כריתות ליכא, וואס ער האט בכלל געהאלטן, ס'נישט דא אזא מושג אז איך זאל האבן מלקות צוזאמען מיט כריתות. דתניא רבי יצחק אומר חייבי כריתות בכלל היו. אז מ'קוקט אריין אין פסוק, ביי די ערבות דארטן אין פרשת אחרי מות, שטייט דארטן נאך די אלעס אלע ערבות וואס ווערט אויפגעציילט, שטייט דארטן ונכרתו הנפשות העושות. דאס הייסט אלע צוזאמען גענומען זאלסטו וויסן ס'דא כרת אויף די אלע. יעצט ווייטער ס'דא נאך א פסוק ולמה יצית, אז מ'קוקט נאכאמאל אבער אין פסוק קדושים דארטן, שטייט ונכ שטייט דארטן ואיש כי יקח את אחותו, שטייט דארטן ונכרתו לעיני בני עמם. איין מינוט, דאס איז דאך שוין געווען included. פארוואס דאס שטייט דאך שוין אחרי מות, וואס דארף דער פסוק מיר נאכאמאל ארויסברענגען די אחותו, א פסוק אין קדושים? און פאר דעם זאגט ער ולמה יצית, פארוואס דאס איז ארויסגעקומען כרת באחותו, לדונו בכרת ולא במלקות. דיר צו זאגן זאגט רבי יצחק זאלסטו וויסן, ווען מען רעדט פון כרת איז נישט דא קיין מלקות, די איינציגסטע זאך וואס איז דא איז ונכרתו לעיני בני עמם, ס'איז נישט דא עפעס אזא זאך אז מען זאל באקומען צוויי זאכן. און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אונזערע משנה וואס זאגט מיר א חילוק צווישן שבת מיט יום כיפור איז, שבת איז בידי אדם, יום כיפור איז בידי שמים, ווייל זאלסט וויסן ביי יום כיפור בכלל נישט דא קיין מלקות, ווייל די מינוט וואס ס'איז דא א מצב פון כרת פאלט אוועק בכלל די גאנצע זאך פון מלקות. און אויב אזוי דאס איז אונזערע שיטה פון די משנה, זאגט מיר די משנה זייער גוט, זאלסטו וויסן, שבת איז בידי אדם, יום כיפור איז בידי שמים, יום כיפור בידי שמים, נישט דא קיין מלקות? ניין ס'נישט דא קיין מלקות. און אויב אזוי יעצט גיין ברענגען א ראיה צו האלט צו מלקות פטר'ט יא פטר'ט נישט, נישט דא קיין שום ראיה נישט ווייל די משנה האט געהאלטן בכלל אז ס'נישט דא אזא מושג די צוויי זאכן זאלן פאלן צוזאמען. רב אשי אמר רב אשי געבט נאך א תירוץ און ער זאגט אפילו תימא רבנן, זה עיקר זדונו בידי אדם, וזה עיקר זדונו בכרת. קען איך אפילו זאגן אז ס'איז יא דא ביידע צוזאמען, ס'איז דא מלקות מיט כרת צוזאמען. וואס די משנה וויל ארויסברענגען וואס איז די עיקר שטראף דא? שבת די עיקר שטראף איז בידי אדם, בית דין, סקילה, פיין. יום כיפור די עיקר שטראף איז כרת, יא ביסט גערעכט טאקע מ'גייט מיר געבן מלקות, קען זיין א מלקות פטר'ט, דאס איז נישט די ווארט דא, די עיקר אבער פון דעם איז, די הארבערע שטראף איז, די כרת. פון דעם קומט אויס, כרת איז בידי שמים, זאגט מיר די משנה זייער גוט, אין בין, נאר ביי שבת איז בידי אדם, מה שאין כן ביום כיפור איז דאס בידי שמים. איז דא נאך עפעס? קען זיין. אבער צו ברענגען א ראיה וואס האלט ער איז דאס פטר'ט יא פטר'ט נישט, איז נישט דא קיין ראיה, און פאר דעם זאג איך דיר קלאפט עס ווייטער לפי יעדעם איינעם, און איך קען נישט ברענגען קיין ראיה זאגן אז די חברים קריגן זיך.